Kadom kaduk kawe phan anta aprangsi nilu channel nang kelang dun ver nang kelang dun bom an phan tame ninga klong gan chorek lo asipini la marjan lake nili hem inglong are masap pininga sengkan farman soksu laten nempu tiki dun chomji pu lasipini abang ke sok kenong arni non bangke sok chili rek bom lapen sok nong bom kaduk kawe an bangke labang suang long waraje lang ikta puan lu sengsang alam kedo lapu bangke nempu kenong jia thai lo pan et pen ama marni kang tu sok nong bom mathai mate kenong ji lang adang an nabang lo la abang ke hem isi ning isi sok kenong ning isi puan alon kedopi